Business no easy. E no easy. Dem really talk am say everything to become successful na risk, eh? Una come listen to wetin this our sister dey talk now. This our sister don cry come out for all vendors. Even if you no be vendor for anything, abeg, she don cry come out. She needs help. She need help because the person wey she buy things from, wey she order things from, at the end, the delivery come be like wetin you order versus what you got. Na come be the delivery. So she don cry come out say no be wetin she order, no be she see o. Say wetin she order now, she use 2 million take order things. At the end of the day, see wetin dem pack come for her. She don dey beg for everyone, abeg. She say this period, if na 1,000 una take buy the bag, though say the bag, he know say una no go use am. So he know say if una wan go use am dash, make una abeg. If na 1,000, make una come follow her, make una come patronize her. Make she no just run loss like that. At the end, she no see money take start up business again. So she don dey beg, make una listen to her. Make una listen, abeg. Anything wey una fit take help, make una go help her. Abeg, na beg she dey beg. Make una watch the video. Please, my fellow vendors, please, the only help you can help me with is to help me share this video. Help me to share it. I have 1,000 pieces here. At least if I sell it for 1,000 naira, I'll be able to recover 1 million. With 1 million, I'll be able to start something again. I have been duped of over 2 million naira. This is not what I ordered for. I'm going to share the pictures of what I actually ordered for from this Chinese guy that duped me. I'm going to share it on my page. See what I got. Same design. He gave me the same design of this bag, but different colors. Please, help me to tell a friend, to tell a friend. Help me to share your Insta story. Share everywhere, please. Help me to share. Even if you are not getting it from me, someone may be out there that will be so compassionate to help me with just 1,000 naira, please. Help me to buy this and give somebody. I know you may not need it. Please help me to recover at least 1 million naira again. Please, I have 1,000 pieces here. I beg you all in the name of God. I beg you all in the name of God. You will never lose in your business. Please, I beg you all. Thank you so much.